Абдулла Тукай туған ауыл. Тау башын асылмығанды біздің ауыл. Біз жүрмәбіз екін біздің ауыл ауыл. Ауылы біздің емін суэтанын білен. Шыңа көресі ем жәнім тәнім білен. Құда шында жан білен, мен шында туған. Шында әуелкі ән аятаны құлан. Шында білді Расулі Мәсмәхәмәтінен. Ешік мүхнен жафа көрген, ешік түрген. Естен чекмен мұнда мені көрғанарым. Шаттық білен ойнау көмек сүрғанарым. Ағу білен бірелешіп қаға жемне. Сұқа білен ептіп-ептіп келерлерім. Бұдан яда бәлкі көп-көп ұшлар көріп. Білгісіздік қая ташылар бұдан дерім. Қая бақсам, қая тұрсам, нешлесем де. Әтімді мәңгі қалып туған жерім.